sé saightear bhfuin am na seo an a seaamh díag. Chaníl ar acóis ach na seam bhealachan seo ach bheithist Gearasdain mór an amíonn ar balla. Thug Seanróid Mac é an díag agus nuacha agus thuirí na inneam bhónraí ar ullm. Bheith na bhealachan suas ficit roichin le trícit gunachan mór a tháinig suas Lochaber an bata mór. Thug duine Taigh man cuairt leis na inneam Maryburg as bhíonn ullm. Bheith Taigh fíor an a bhaanta ulla. Bha mise furach an na Maryburg an Taigh-tasgaidh. Char á mór an acinn bheisiún go mbeadh bách nuair a tháinig am na Seumasaich an díag ceireadh sa siar bheith ar Taigh ulla ar Lochaber síos ach bheith mise agus mo Loch ar an túmh Ghàidhlig agus na Seumasaich. Tá na Seumasaich a fiochan rí mílig áitíchan na rialtas an sa Ghearasdain. Bheith a bhomig a dul ar son t-seann ach bheith na Ghearasdain theas a siosamh suas. Seo Taigh-tasgaidh na Ghearasdain bheith ar dheanamh an díag ficit sa dhearg agus mar seo sé seo chéadamh bliana ús. Tá é lean ritin bhun Ghearasdain fan na thula am an díag trícit sa seach bheith tuglachan a bheith ar Jacob amsa Ghearasdain ar a thuairt síos ach thuair an Taigh-tasgaidh na panelin bhun seomar na Gheardealtachd agus há iad anois na bhrainn Taigh-tasgaidh. San éitir na céir bhealachan seo a chaith na ardach ar son a meirstil gléann chomhain an na síochéad nuacha sa dhearg an taite theasta fearchain cairn uafáilte. Mar a bheadh an doras a bhain ar a bríste síos há an chlas mór theast an seo há é a sealltainn an nearthdéan Ghearasdain. Tháinig tá rutain an Taigh-tasgaidh bhfuil seán Ghearasdain hí sin bhealachan agus gunachan ach an é díreach bul an bheith an speclaran seo ar lorach an bheala agus cuiteach dealamh gin saighdearan ar pís metailt. Seo t-seann Lochaber, Tá 10 ounce san Lochaber.